Ante este estado lamentable, deplorable, en el que se encuentra la Plaza de las Américas y sus alrededores, nosotros como grupo municipal pedimos al equipo de gobierno que dote de partida presupuestaria para el ejercicio 2013 que sea suficiente y ejecutable. De nada nos sirve de que nos vendan la moto otra vez diciendo que ya está contemplado los presupuestos en el anexo de inversiones. Pedimos que en el anexo de inversiones del año 2013 vaya una partida para arreglar toda la zona de la Plaza de las Américas.